Paunak alian som la thum aneu khatpan som ni langa tapilin apa hil na manga aki hisak mi in akhial min ponwam lo hi mi hoi te in akam siam na bangun thaman sanga mi zuaw te pen siatat ding bek uru hi pau aki ip zo mi in anun tak na ahu hi a amok pau mi pen ama akise saktom a hi thada mi in ade nga zo lowa na sep ha kat mi in ade khem pe nga zo hi thuman mi in zuaw thu de lo a agilo mi in gen siat na le min dai na ding bek a pau hi thuman na in midik te hu a gi lo na pen mo nei te puk na a hi mi po khat te zong na pi in ki haw saku a mi po khat te haw na pi in ki zong saku hi mi haw pa sum haw na in anun tak na tan khezowa mi zong pa in akitat na ding bangma nei lo hi thuman mi te khowak bangin tang lela a mi gilo te meiwak bangin mit pak hi hil ding ut lo ki hi sak na in ki tot na bek piang sak theya hong ki thu hil ding ut na pen a hoi zo a hi ol takin hau pak na ol tak ma in kiam ki pa a haksa pi in hau to na khang to sem hi lamet tun lo na in lungsim chi na saka de na tang tun na pen lungdam na a hi thuki hil ding ut lo na pen sia ding ut na hi a thuki hil na zui na pen lungnop na a hi mi pilte thu hil na pen nun tak na tuinak bang hi a si na thang to kipel na a hi thungai sut thei na mai phanga na hi a zuaw tat na in lungkham na bek piang sakhi thungai sun thei te pilna to gamta a mi hai te in a hai na tang ko hi kamtai ginalo in mi lungkham saka achitak thupuak pa in mi lungdam sakki khi thuki hil na azui lo mi in zon na le min dai na nga a thuki hil na azui mi in min phat na le pa toy na anga hi de na nga na in lungsim nuam saka siat gam tat na panin mi haite pial khenwam lo hi mi pil to ki khol le chin na pil dinga mi hai to ki khol le chin gimna na thuak ding hi tua siat na in mo nei te sul zui koi koya midik te tua phakoi koi hi midik te in atu ata te lua ding gam nei u a mo nei te nei sa te a hi le midik te a ding hilel hi lo thak panin mi zong te kham khop ding an piang khadinga a hi zongin thuman lo na hangin tua na ngon mai mang thei ding hi ata atai nuam lo te ata muda hi a ata a i te in lim takin thu hilin atai hi thuman mi in akham ding nei in gilwa a agilo mi in nek tom ding nei lo in agil akial hi